Hello, hello, Zomipihte, i dam uh hiam? Tuni in a kimu kik thei ahih manin lungdam hi. ZPCC Fundraising Committee te i Zoom hihna hi zongin ah, live khahna hi zongin ah, hih bangin a kipawl kha thei manin ah i lungdam mahmah hi. Hoihtakin ah hong na ngaihsak sak un la, hoihtakin ah na pawlkhawm a na i sep kei leh, tu laitakin ah haksatna tampi tak, mindaina ahi zongin a kihawmthawhna tampi tak om hi cih pen i zak hi. Ahi in ah lungkiat ding peuhmah lo hi. Ka gen nop ah ei Zomi sung pen, Zomi supporter sungah deihza i hat lohna pen bang hiam cih leh, i dinmun i theih loh man hi ci-in ah kei bangin ah ka muhna hong gen nuam hi ing. Bang hang hiam cih leh ei a gen vengvung, a ciak vengvung, a buai mahmahte teng pen ei buai ding peuhmah lo in ah sum le pai dollar pia ziahziah i om ding bek hi napi in ah, supporter fundraising sum tawh a pia dingte bek hi a, thuvaihawmte dingte hi lo, makai i hih loh lam pen kitel lo in ah, makai lopi in ah, makaite hawmthawi in ah, makaite hawmthawi in ah, en lah sum pia tuan khol lo in ah, i sum piakte tawh makai teng sunawngkai cih khawng dan a om ahih manin tua pen i dinmun pen bang hiam cih leh support ahih ciangin ah support fund, support fund tawh i piak ding hi lel in ah, eite in ah idea khawng ahi zongin ah, advice khawng ahi piakte pen in ah bang hiam cih leh, tua in ah haksatna tampi tak, i minam sung pen haksatna tampi tak hong tung hi cih pen phawkhuai ka sakna lianpi khat hong gen nuam hi ing. Gentehna in ah eite bang pen, pasalte bang pen mawtaw full license nei in ah, a kua i cih nai tuan kei in ah, gam thumna bang ah full license a nei dek suai lo, learner license ahi zongin ah a nei lo nangawn, nupite khawng bang in ah a pasalte pen mawtaw hawl ciang a huah khawh lo, hat lua ci ei, hi khawh lo, ahih kei leh tua ci lua ci ei, kinlang lua ci ei, ahih kei leh zekai lua ci ei, dualdualte cih khawng dan a awl taktak leh amau in awl thei lopi dingte cih dante pawl ahi zongin ah, gen a, bawhlung sui bang pen Premier League khawng ahi zongin ah ki-en vek in ah, i et ciangin ah a ente in ah bawhlung sui thei lo nangawn zongin ah, a bawhlung suite a cisa nangawn zong pen hawmthawi in ah, a zekai tak ei, tua tua cih leh tua cih cihte pawl dan tawh kibang sa lel ing in ah, i makaite hawmthawhna pen hih dan ei sen hi in ah, bawhlung sui lopi a, bawhlung kua in ah a siam mahmahte sui pen a pua pan a hawmthaw a en a i om tawh, i Zomite, i supporter-te i dinmun tua dan om hi cih pen, tua in ah hong nawngkaisak hi cih pen mu ing. Kawlte in ah phungzi sa chiah, ahih kei leh mihciang zi ku piah ci-in ah, phungzite pen laisim, laisim lai thei manin ah, phungzite pen a lai thei pipi pen ei naupang khat in ah, ei bangmah thei lo khat in ah lai va hilh a cihna hi, a zumhuai dan maw. Ahih kei leh mihciang zi ku piah ci-in ah, awle pen tui sunga a nungta hi in ah, tui bual siam kei ci ei, tua ci ei ci a, tui, na tui bual dan tua ci ei ci a, eite in ah i lah tawh kibang, i hawmthawh tawh kibang dan in ah, tua dinmun ah ki-om hi. Tua hangin ah i makaite pen a taktak in ah tua virus in ah i minam sung pen hong sunawngkai in ah, a hiat ding zan a kiat lo in ah ki-om gawp hi cih pen kei bangin mu ing in ah. Tua in ah Zomite pen i hai ci kei ni in ah, i paikhialhna experience i neih loh manin ah, makaite i cih pen hoihtak a tawsawn ding hang a, a hat kei leh hong kai ding hang a, a lungneu leh zong tha pia ding a cih dan lampang a hih ding hi in ah, ei makai hi lo phot hi ciang a, nungzuih siam photphot le hang, thapiak siam photphot le hang, i makaite in ah, amau, i makai tu laitak i makaite pen i hamphat dan pen, ZRA ahi zongin ah, ZPCC ahi zongin ah, EC ahi zongin ah, i makaite pen mastermind, a diakin ah leitung pilna secular master buaih ngah vive hi cih pen i theih ding hi. Tua pen i theih ding hi. Tua ahih manin ah tu laitakin ah makai khawng i cih pen bang hiam cih leh, Pasian in ah a theih loh in ah Lai Siangtho ah singteh khat zong kia lo hi. Pasian theih loh in ah vasa mawk sih lo hi ci ahi ve Lai Siangtho sungah. Tua minam khat makaih ding i cih pen Pasian theih lo in, Pasian phal lo in minam khat pen a makai ding pen Pasian theihpih loh, Pasian awi loh, Pasian thukim lo in a makai hi zenzen lo hi. Tua ahih manin ah Lai Siangtho in a makaite uh thu na mang un, na hausate uh thu na mang un, na kumpipite uh thu na mang un a cihcih pen bang hiam cih leh, thu i man loh ciangah a kipuaipiat hi in ah, Zomite pen, makaite pen simmawh in ah, ahih kei leh tangmuhdah pongmawk in ah, tua hanga i a kipuaipiat hi in ah. Tua ahih manin ah ngaihsut huai mahmah, Lai Siangtho ahih kei leh Pasian thu um hi leh, Lai Siangtho a kinga dingin ah, i makaite a thanemnate pia zaw dingin ah kaihkhiak sawm lo ding hi hang cih pen kei bang hong gen nuam ing. Eite pen bottom mai hi lel in ah, amaute pen master mai vive hi, BA, MA, MSc vive hi cih pen na theih ding uh, tua pen hong gen nuam ing. Tua hi in ah, i a taktak in a gal zawh lohna, gal a zo ding kim lai, i khuat a i tawi liuliau ding kim lai pen i tawi khak lohna zong pen bang hiam cih leh, Pasian in hong pia lo, Zomite kithukhat lo, kipangkhawm lo, Zomite pen khat le khat kisusia, kibang khat khawm, pawlpi, saptuam pawlpi dan a phuan ziauziau lel ding a thak phuan ni tua ci di cih lungsim i neih manin ah, tua pen tua hanga piatna hi. A diakin ah, ei ZRA le EC ci mai ni, tua tawh kituakin ah ZPCC bang pen policy den a i cih dan a kinei lua hi. Policy cih pen Zomi Charter tua tungtawn panin policy a kisuah hi a. Zomi Charter zong, Zogam Charter zong i cih pen bang hiam cih leh page 20, page 10, 20 khawng bek phial napi in ah, tua pen a cian hi in ah, zan lam ciang a pen bang hiam cih leh a bu khat a, page a za sim bang kihi thei ding hi. Zomite kithutuak le hang, tu laitaka i experience teng tungtawn pan le mailam a ding dan tuate gelto a, bang i ci a, i policy pen a kih ding hi cih pen. A nihna ah bang hiam cih leh, pawlpi in ah doctrine na neih mah bangin ah, kipawlna hi naingan zia zongin ah, hi organization te ahi zongin ah, lumu zia zongin ah, policy a nei lo pawlpi khawng a kiphuan mawkmawk a hi tawm pen, committee mawkmawk pen bel sau i khom lo ding hi cih pen zong tua zong gen nuam ing. Tua ahih manin ah pen tu-in ah bang om hiam cih leh, ZPCC in pen kumpi dan in ah na kihih to ta in ah, mi zong tampi tak kisam a, department 15 bang kinei in ah, department khat a mi nih le thum ta a gawngsong ding, a makai ding kinei ahih manin ah, tua munte ah pangkhawm a, mundang a omte zongin ah Zomi it a i om ahih leh, tua hong kigawm in ah na pil na siamnate pen ZPCC tawh i Zogam Eastern a dingin ah mah pangkhawm ding hi cih zong hong gen nuam ing. Tua tham lo in ah tu laitakin i galkapte an nek tui dawn ding ahi zongin ah tuate hihna ah sum tampi tak kisam ahih manin ah, den in ah chairman pa hi, host pa hi, Pu Pau Kap i gen mah bangin ah, a khatna ah ZNV Corp kibawl a, lut man pen 100 hi in ah, khasim in ah 20 ta hi in ah, tam hethet lo hi. Zomi Zogam a it taktak na hi uh leh tua pen tua in ah hong pang un cih pen mi tampi tak kisam hi hang. Zogam Zomi a dingin ah volunteer, voluntary ah sem ding pen a kiciamteh siset ding pen, galkap dan in ah volunteer min sian ding a nong lut ding uh pen a ni min uh mang ngei lo ding ahih manin ah tua zong hong lut un cih zong gen nuam ing. Tua lo tu laitakin ah Lucky Star 1, number 1 kinei hi in ah, 10 bek hi a, tua 10 man pen, 1000 pen a kikhawng nai lo ahih manin ah, khot ciang a kihong pah ding ahih manin ah, a kintakin ah makaite tawh kizom in ah hih ZPCC Facebook page ah zong om ding ahih man tua panin ah, 10, dollar 10 hi. Malaysia te in ringgit 10 tawh a lei pen Malaysia ringgit tawh suhci pen a ngah ding hi. New Zealand zong tua mah bangin ah, US zong US dollar a lei leh a suhci pen US dollar ngah ding hi cih pen tua in ah hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah i Zogam i Zoloi a dingin ah i pankhop kei leh i gam pen khuamial mahmah in ah, i gam i mipihte, i khuapih i tuipihte in ah bang zahtan gen thei hiam cih pen a en khia dingin ah i Zogam Eastern galkapte sim loh pen tu laitak a dingin ah i gam a daih nadingin amaute lo ngal kuamah a sem ding om lo ahih manin ah i galkapte a dingin ah deihtakin ah mapang cian ni. Hih ci danin ah gal et maimai lo in ah na sum na pai pen na neih zahzah, na piak zawh zahzah pen i gam i lei a dingin ah thupha a bawl hi teh cih tua zong hong gen nuam lai hing in ah Topa Pasian thupha hong pia inla, genkhialh zakkhialh om le zong mawhmaina hong pia unla, a tamzaw a pen i deih luat man a i gen ahih manin ah thu tampi tak pen a hoih ding pen in ah hong zuihpih un ah thang pia un cih hi teng tawh hong gen nuam ing ei. Lungdam ei, Pu Pau Kap, nang in hong zom to leh.